qhia thiab kawm ntawv Hmoob yuam kev rhuav. Peb feem coob pheej qhia tias tus npo yog no po npo, tab sis peb tsis xeev thiab ras tias thaum hais no nws yog qhib qhov ncauj, ho thaum hais lub npe niam ntawv npo, nws kaw lub qhov ncauj lossis ob daim di ncauj tsis qhib. Thaum hais kiag lub npe niam ntawv npo, nws kaw qhov ncauj zoo li tus niam ntawv mos. No ntxiv po yog txis los sawv cev tib lub suab sab np xwb. Li ntawd tus no yuav cuam tshuam hauv cov npe niam ntawv xwb, npho, nplo, nplo, yeeb vim tus no tsis sawv cev tus niam ntawv kaw qhov ncauj. Dhau li, peb feem coob kuj pheej qhia tus hmo, hmlo, hno thiab hnyo yuam kev rhuav yeeb vim peb nyiam los raws tus qub hneev taw. Peb tsis xeev thiab ras tias tus ho tsuas sawv cev lub suab sab puag saum qhov ntswg xwb thiab nws tsis yog lub suab sab puag tom caj pas xws tam tus ho thiab hlo.